Tuchung tuia thina hinkho ana changa sopiteni Jiri gamkai sunga ahilouva le Jiri miteni amani thina chunga hin nikho dang, phat dang, ni dang, lha dang, kum danga thi hon hile, athi ding chu idei nau hipon, ana thi hon hen lang hile, thina chung hijongle kipana hi, ahilouva lunggel ji dan hi, insung mite, vengsung, khosung mi dinga chu nopdom ding danin kangaito ahi. Ipi jeh a hiche chu kasei ham, tulai Christmas laitah, ahilouva le ahung lhung ding New Year inga jing laitah uva, hitobang thina alhun hi, a insungte dinga chu, akhosung mite dinga chu iti Christmas man nom ta ding ham, New Year kiman nom ta ding ham, Pathen vahchoi laksah nom ta ding ham tin kagelin ahile, kalai ana ahi. Adang dang thina tumasang jep a Lamka sunga gari accident a sepai khat, chuteng tah alhon khompi mi aloi khat jong ahin, sepai suti ti ding ham, a insung mite toh Christmas mang ding suti ahung potdoh jong thina ana tolo kit. Adang dang thina mi tampi jong um nante. Hibanga chu tuni kho a thina lhunga kasopiteni, nasopiteni, isopiteni o, a insung mi, akhosung mi ding ga kingaito leu hen, i Christmas ahilouva le i New Year man ho iti anop tadem? Lhagao mi pena kigel hon jong lhagao a kipana nei teitei pontin, alunggel nom deh lou ding. Mihem khat leiset chunga thilsoh lah a kichat um pen ti ding ham, agimnei pen ti ding ham, deium lou pen ti ding ham, ahivanga idei lou vanga chu Pathen thilgon alhung tei ding khat, hiche chu thina ahi. Hiche na chu hitobang nikho, hitobang dinmun hi alhun teng ahile, koima kipah lou ahi. Hiche thina hi ana um hile o, kiti ahi. Mi insunga thi jongle ami kah kive jou lou. Ei insunga thi jongle ei kah min avet jou lou. Mi insung thi ding kidei, ei insung thi ding kidei lou. Lhaset umtah tu chunga Jiri gamsung chu kana lhilonna aging tan ahi. Ajeh chu hiche gamsung hi ipi na kihe dehset na, hitobang thina hi lhung dehset ham iti a le hin, Meitei te toh gal inei uva kona Jiri te in lamlhah nau, amaho dinga ahahphah na chu alamlhah nau, twipi chunga boat chunga akitol ji nau mun chu, hiche muna chu isopiteni thina ana to hon ahi jeh chun, ahelou behseh umpon ahi. Aban hinkho a jong hi mi tampi kichatna um jeng, ken vang hiche twipi kajot ngam tapoi. Ahilou mi tampi in lampi anop lou jeh a chun hitobang thina lhung ahi. Hiche hi ipi jeh ham, Meitei gal jeh ahi tin Meitei te chun nasatah in aphun kit uvin ahi. Jiri mite seh lou avel dung news a konin eiho jousen jong, Kuki chate jousen ija pha tauvin ahi. Chuteng tahle hiche thina ana chang teni hi, khat hi, ama hi kum 16 ti ho vel ahin, chapang cha bou hi nalai in. Khat pa hi kum 32 ti ho vel ahin, ama chu amin Thangneo alias Jimmy kiti ahi. Aneo jo pa hile Seilomthang alias Jackson ahin. Chuteng tahle adang dang isei masang uva, iga tahlang nom u chu ipi ham, Thangneo alias Jimmy kiti pa hi keima tah in jong kahet mi khat ahin, iloi khat ahin. Chuteng tahle lekha isim khompi khat jong ahin, ti hi viewers hon ina hesoh kei diu. Hiche jeh a hi loipa ngailutna jong hintin hiche video hin kisem hi. Bolthei seithei, eihon isei mat ma hing ding dam ding ahipoi. Hijongle athu ahilouva le athu beh a ingailut nau iphondoh uva, taopeh thei insung mite itaopeh uva, hitia ikilhaset khom uva, ikipa khom diu chu deisahna hiche video isem u ahi. Hiche gollhang chapang khat pa Seilomthang alias Jackson hi ama vang chu keima tah in kahet mi ahipon, ahin hitoh kilhon a hi video jong veleu hen lim ho hi Thangneo alias Jimmy ama hi ihet mi pen jong ahi jeh a chu alim ho jong akikoi sau sauvin, hiche na hi ama lim hi khatpa sanga hi video a jong hi ahung ha kivetsah in ahi, hiche jong in hetthem diu hintin. Chuteng tah jongle hiche isopipau Thangneo hi Bible jil khat, theologian khat jong ahi ti hi sumil pou hitin. Chomkhat jouva ama hi graduate jong ana la a, Churachandpur gamkai sunga Bible sim, Bible jilna nei mi ana hi in. Chuteng tahle chomkhat seh pi akikiloikhom sunga jong ama hi mihem chu koi jouse phacham kim ding ham, setna khat in asetna jong um jongle, kei jong kasetna khat in kasetna um jongle, kaphatna khat ana um jin. Hibanga ama jong hi acham kim kei kiti, iti pouvin, hijongle alangkhat a ama hi sinthei umna khat chu ipi ham tile hin, lungtheng ahilou mifel, ahilouva le hitia chu kilolha jeng hinkho mang mi, ahilouva le pao ho, language jat chom chom ho jong hi ama hin ahethei in, chuteng tahle ama hin ahe in, lekha them mi jong ahi in. Chuteng tahle ama hi ahinkhoa hi jo chana Pathen natoh ding, Pathen thua kimanchah ding ti anop ahi in. Kah kum kum le ama lhepna jat chom chom jolouna anei ji jeh hin, hiche ho hi ama jong alhasetpi ji khat ahi in. Bible jong ana sim in, phat chomkhat in graduate ana la tan, hitia hi ana kikiloikhom ahi. Ahile hiche a graduate no jung, a graduate jouvin jong eima school kai in ho hi ahung vejap, ahung vejap jin. Chuteng tah jongle a graduate jouvin jong Lamka sunga aum jingin, tuchung agam lang u Jiri lang jot ding ahi phatna ache laiya hi thina ato ahi dan chu akihen ahi. Hibanga hiche iloipau, igolpau, ahilouva igol teniu thina chunga adeh a kalunga akilang khat chu, katijat khat eima chunga ana lhung tale ti hi kaga gel jin. Ahilouva le mihem hinkho chom dan hi kageldoh jin. Mihem hinkho hi kiletsahpi thei ahilou dan kageldoh jin kasopi teho. Kaloipa bon, iloipau bon, iloi teniu bon athi thei a kei jong thi thei kahi ti hi sumil pou hitin. Chuteng tah jongle pastor ho bon athi thei a, evangelist ho bon athi thei a, Bible jillai ho bon athi thei a, ahilouva mihao, milen ho athi thei a, miching ho athi thei le, nang le kei jong thi thei ahi ti hi geldoh hitin, hinkho hi apoimo dan geldoh pumin kitup keicha mang ding ikitep uvin ahi. Hiche isopipau thina chunga hin adeh a sopi Aman Kipgen in, ama jong hi Jiri gamkai sung mi hiding ahin, apohnat dan thu, ahilouva le isopi teniu thina chunga aman houlimna abolna a chun hitin ana sei in ahi. Date 27/12/2025, hiche ni a thilsoh chungchang ahin, hiche nikho hi hetman louva, gollhang khangthah lih hetman louva thina ato lhonna nikho gimnei tah chu ahin, thilsoh gimnei chu hiti ana hi. Amani hi thakhat na vaikon khom hon ana hipon, kiloipi loi chom cheh nei a jing vaikon hon ana hin. Ipi tong ding le ipi bol a vaikon hiu ham chu achen achai in kisei hih jongle, toh ding, bol ding khoh tah nei a vaikon ana hiuvin ahi. Avaikon nau, alamlhah nau hi, alampi le amun umdan chu hiti ahi. Date 3/5/2023 a ana kipan Meitei le Kuki kihetthem jou talou jeh a kitha kimat akhoh val phatna, alhang mipi ten neh le chah kichohna le kihinsona, lifeline, hiche dinga twipi Jiri vapi Manipur le Assam State boundary vadung chunga konga chitei ding chu ahin, ahile nilhah lam ahitan, in lam kiloi phat ahi phatna hin ahin jon cheh tauvin. Hiche twipi chu twiso phat le twikhanglen bang jongle khalai le adong lailai kiho a pal galkai thei ahin, hijeh chun amaho jong konga toulouvin kenga ahung kilhon peh uvin ahung tauvin ahi. Amasa ho chu agalkai a, aloiho gahnung mu phah louva che jong ana umin ahi. Mi thum chu ol deuvin ahung un ahi. Khosung kongkai mun gal langkhat ahin phah u chun, baitah pal galkai a khosung le insung lhunloi di alunggel uva um tei ding chu alou theilou ahin. Hiche phat a hi amaho thum sehseh umdan uva, nidan 3:57 PM vel a chun, alah uva khat chun vadung chu apal jeng tan ahile, vangset umtah chun lithuh lah a achelut pai kha tan. Chuin kihinso tei di angaito in aum tan. Hiche phat chun aloipau khat chun huhdoh ding atin, abol lut tho jeng tan ahile, aman jong ajou tapon, lungset aum lhon dan hiche a chu asei ji umlou ahi. Lungset aum lhon dan hi o kaden. Huhdoh jou talouvin twipi noiyin thim thu sut man louvin, lunggel thangvan sangin twipi dap noiyin akhosa lhon tan. Hichun aloi khat pau, amasapen pa chun anung del tan, twi lah chu 3 minutes, 4 minutes tobang chu aloi teni ave in, twi jong dei banga jap theilou ahijeh chun, lhaleng vai tah le lungdong tah a twi lah a aloi teni vaimo tan, avaimo tah a alungdong tah a aum jing lai a chun, lungdong le kicha a aum lai in, gal a pat mihon thil umdan ho ahin he tauvin, vengsung ahung kithang tan, mitin lungjing le lunggim in amun lam akidel phei tan, koi ahi tadem ti chu mipi dit kidop in akium tan. Kachapa, kanao, kapa, ahilouva le kanaopa, kanaonu, kajipa ahidem tin, mitin somai angui jou tan ahi. Hichun a sandal chappal thum ahin mu tauvin, ginmo chu ahin, ahung kichih diu diu tan. Photo ho a kon akikhol in ahile, akichih phat chun, kongkai mun chu ka le mao ogin athong jeju jing tan ahi. Chomkhat security ho le pasal thah hon akihol jing lai in, 5:10 PM vel in amasapen pa chu ahin mu tauvin, kinepna bang ahi jou tapon, ka le mao ogin tilou, adang akija tapon ahi. Abanin 5:48 vel a chun, anina pa aloipa gahuhdoh gopa jong chu alongdapsa chu mu in aum kit tan. Hiche kongkai mun chu gollhang pasal ni longdapsa akijam hi agimnei mama jingin, ajeh chu kum ni tobang galpi khohtah inei uva, twi chunga neh le chah ikihol uva, ilamlhah vang uva accident ana um jap jap jongle, hitobang thina chan gei vangsetna hi um khalou hel ana hi. Kanao teni longdapsa kamu chun, kei jeng jong pasal kakisah vang chun, umji touji sei ding hevah louvin ka duty jong tong theilou khop in kalunglai adap lhan ahi. Kei um leng thi lhon ponate katin, ka it lheh jeng lhonin ahi. Phat ana vai gei tan ahi. Chomkhat jouvin kap le mao a um ho akiphoh thim in police hon details tah in atahsa chung ho le asil achen ho akivechel in, Pastor T.S. Khongsai in oging tah in taona amangin police ho jaonan a in mun cheh in ngailut vetsahna mi changin aga kithah in, imutna um talouvin khovah pai ahitan ahi. Akhatna pa hi Gollhang Thangneo alias Jimmy Khongsai of Tatbung, chuteng tah anina pa hi Gollhang Seilom alias Jackson Singson of Old Kaiphungdai ahi. Athumna pa hi, hiche asohcha pa chu Gollhang Haotinmang Doungel of Pangmol, gone from home but not in our heart, Jimmy and Jackson. Jiri twipi mitin kakinepnau kahinpi nahiu hi kiletsahpi nahi ham? Pathen thilsem cheh hiuvin, asuhkhel lhon ahi jongle nangaidam joulou ham? Ipi dinga kanao teni chunga khanset bol nahim? Lungset tah in aban bol tahih in, kathoh jou pouve ati ahin. Hiche Aman Kipgen in houlimna abol in ahi. Jiri mipite kilhasetna chu galsung dinga Jiri le TML gamkai a dinga Kuki-Zo chate lamlhah umsun Jiri galkaina hija Milong District noiya kiumlou hile local MLA fund a kona bridge khat beh jong kisemdoh ding ahitai atiuvin ahi. Kasopite ho, ngaito in veu hite. Tunia thina toh teni isopi teniu hi a insung mi dingin taona mang u hitin, lunghempiu hite. Ahung lhung ding New Year jong hi noma aman talou diu ahi. Ipi jong ibol thei pen u khat le khat ikitaopi ti diu ahi. Hinkho vang hi gelphah lou lou athi tan ahi. Gelphah lou lou athi tan. Hinkho hi aman tam dan hepumin kasopite ho, tuni in athah beh in kigeldoh u hite. Eihon jong sopi teni adeh in, adeh a Thangneo lungmit in akilang jingin, Gollhang khat pa jong aloi le golte, asopi ngaichengte lungmit a kilang jing ding itahsan uvin ahi. Amani jong nomin che hon tantin, insung mite jong lungmonna Pathen in pe tante. Rest in peace, the two brothers.